Манна макраменнан оҥоһук, онтон ол онно маһынан уһанар сир, долбуурга матырыйаал арааһа. Бу үс дьүөгэлии кыргыттар айан-тутан таһаарбыт Craftswomen Сунтаар диэн творческай мастерскойдарыгар ыалдьыттыыбыт. Рутина ежедневная диэн теманан үс буолан мустан бараммыт тугу эрэ токуйдуохпутун баарбыт творческай эҥин өттүгэр да уонна бэйэбит курдук Һунтаарга эмиэ дьахталлар бааллара буолуо диэммит бу туох арыйдыбыт мастер-класс ыытыллар творческой мастерской. Мин сүрүн ролум диэн Инстаграм страничканы ыытабын. Холобурунна туспах фотографтаахпыт. Барыта бэйэ дьоммут, оҕолорбут буолаллар. Кыргыттар хоруона хамсыгын кэмигэр сорох оҕолонон өр дьиэҕэ хаайтаран олорон бэртээхэй бырайыагы толкуйдаан таһаарбыттар. Ол курдук Наталья тэлгэһэтигэр туран каркаснай дьиэни айар-тутар былаһаакка оҥорбуттар. Наталья хоһуун кыыс, бу мас оҥоһуктар барыта киниэннэрэ. Хэт таһаастарыттан үөһэ оҕолорго маннык кулисница оҥорон үөрппүппүт. Материалбыт барыта бэйэбит краскабыт эмиэ бэйэбит киэнэ. Оҕолорго дизайны үбэлээн биэрэбит уонна краскалыырга үөрэтэбит. Айар-тутар кэрэй кэлээдьиэҕэ арааска барытыгар үөрэтэллэр. Кыргыттар бастаан бэйэлэрэ маастар-кылаастаабыт эбит буоллахтарына, билигин айар дьоҕурдаах дьону түмэн, кинилэргэ эмиэ үөрэх арааһын ыыттара былааннаахтар. Холобур, биһиги Туяра Николаева палеоазиатскай аһы астыыр маастар-кылааһыгар сырыттыбыт. Бүгүн биһиги полноценный ужин астыыбыт. Паназиатская кухня. Первое том-ям, второе салаттаахпыт и спринг-роллы на десерт с фруктами. Кытаатан кэлиҥ, үөрэниҥ, бэйэҕитигэр саҥанарыҥ. Бу кыһын «Зеленый город» диэн ресторан эко-хамсааһын тэрийэн, бу маннык быраҕыллан эрэр джинсылары фартук оҥорорго ыҥырбыта. Маныаха биһи кыргыттарбыт ол ыҥырыыны ылынан хас биирдии маастар-кылааска кэлбиттэргэ маннык фартук кэтэрдэн үөрдэллэр. Мария Кавлян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.